В репертуаре молодой звезды как уже полюбившиеся зрителям песни, так и новые композиции. Всего 17 номеров. С ними Петимат Яснакаева выступала в проекте «Парад голосов». С особым замиранием за каждым движением девушки следит её мама Ехита. Этот вечер как для мамы, так и для дочери особенный. Оха массара, цӀерачаьрша массара а са а гатдора оха. Чаккхер юй те, хӀун хир ду те олий. Дела реза хуьйла вай главана, хӀара дина, хӀара ша долу хӀума цо дина, чӀогӀа хаза а хета суна. Сан йоӀ лара лерина цо хӀара концерт цунна еш а. Светопредставление создаёт в зале особое ощущение праздника. Чтобы сделать вечер запоминающимся, организаторы хорошо постарались. Различные пиротехнические фонтаны и вспышки заряжают публику. Однако даже самый яркий эффект не затмевает талантливого исполнения песен. Тахана бакъала бакъдолуш вай массеран цӀарах хӀара болх вовшахтоьхначунна, вай паччахьна, уггар хьалха Рамзан-Хьаьжина Дела реза хила ала лаьара. Эстрадный маттахь ала волавелча, восходящая звезда чеченской эстрады хуьлу иза. Нохчийн маттахь кхеташ болчу, нохчийн маттахь аьлча, нохчийн къоман сценина, нохчийн къоман культурина, хӀо сцени тӀера дуьйна дӀа дерриг нохчийн къоманна кхиъна яьлла артист хилча, и доккха совгӀат ду, и доккха беркат ду. Муьлхха артистана цуьнан кхоллараллехь уггар мехала, уггар сатийсаме киртиг юй те аьлла ю сольный концерт бохург. Делахь дуьххьарлера сольный концерт хилча, къаьсттина мехала хуьлу иза, веана паччахь хилча, къоман паччахь веана хьошалгӀахь хилча, къаьсттина и мехала хир ю аьлла хета суна. Петмат, хьо хӀокху концертций Дала декъал йойла, Дала беркате бойла хьан болх. Лераме паччахь, Дела реза хуьлда хьуна, хан карийна, даим сонта тхо долчу варна. И хотя Петимат всего 17 лет, она твёрдо идёт к своей цели. 2 года назад пришла простой участницей на проект «Парад голосов». Талант заметили. Этой зимой девушка уже первая в номинации «Дебют года» в республиканском конкурсе «Национальная пятёрка». Петматех догӀна дош ала догӀна, иза тӀаьхье беркате я алар догӀна, хӀоранна вай дехар ду, хӀунда аьлча догӀна, йиш лаха илли ала догӀна, тӀекхуьуш долу чкъор кхио догӀна атта дац. ТӀаккха и моццал хала ду хууш, цуьнан цигахь къахьоьгуш волчун бен мах хуур бац цуьнан. ТӀаккха тахана вай махкахь дуккха кегий догӀна, тӀекхуьуш чкъор ду, тӀаккха селхана догӀна, уьш хир буй те аьлча, вай догӀна хир бац эр дара догӀна, хӀунда аьлча догӀна гуш дерг галъяь зама яра, заманций догӀна телхина доьдуш хьал дара. Зама вай лар ца яр бахьана долуш, вай чохь тӀом хилар бахьана долуш, адам хьерадаьлла, кегаделла дедда доьдуш дара. А тахана вай махкахь бакъала догӀна, хаза догӀна, оьзда, тӀаккха дай-мохк буьйцуш догӀна, ненаца, деца болу безам буьйцуш, лаьмнаш хасточу, мохк хасточу безам буьйцуш догӀна, иза бийца безачу кепара оьздачу маттахь буьйцуш догӀна, тӀекхуьуш долу чкъор ду вай, иза догӀна, хилар догӀна, вай массо а даккхийде дезаш ду-кх цуьнан догӀна, хӀунда аьлча догӀна, ле атта хуьлу вайн догӀна, делахь догӀна, суна цара хьоьгуш долу къа догӀна, чӀогӀа хаьа аса догӀна, дуьххьара дуьйна дӀа со Ӏедал балха веачхьана дуьйна дӀа догӀна, Ахьмад-Хьаьжа болийна некъа тӀехь, и культурехь долуш долу хьал нисдан гӀерташ дукха къахьегна аса, тӀаккха цара догӀна къахьоьгуш сих-сиха уьш болчу вахар нисло сан, тӀаккха иза шашах лакхалуш эшар яц, шашах кхоллалуш илли дац, тӀаккха хелхар дац догӀна, мел чӀогӀа спортсмен чу ладда дукха къахьоьгуш бу уьш догӀна, тӀаккха кхин сов ларбан безаш бу уьш, ларбала безаш бу уьш догӀна, тӀаккха вуйшучу хуьлу церан цӀахь болчу, шайн цӀахь болчу моццал чӀогӀа сагатдо хаьа царна догӀна. Иза боккха онда болх бу-кх цара беш, суна догӀна ПетӀамат йолчарна а баркалла, Дела реза хила лаьа, ПетӀаматина а Дела реза хила лаьа догӀна, тахана догӀна сольный концерт. Эшарш дӀаяздича тоьаш дац, и ша цунна догӀна, доьналла тоьа догӀна, уверенность в себе ду-кх, и туа тоьа, сцена тӀе яьлла догӀна, ша цхьамма эшар локхур ю ша догӀна, дина цхьа эшар яц, дина концерт лур ю ша аьлла халкъ юкъа йолуш хилча, иза догӀна, юкъадилла и яхьаш хилча догӀна, иза догӀна, уверенно ша шех догӀна, халкъо догӀна, поддержать йой хууш ша догӀна, хилла яьлла догӀна, певица догӀна, цундела Дала мукъ лахь догӀна, тахана вай заслуженный артистийн догӀна, кхидӀа догӀна, болх аьтту баьлла дӀакхайкхо, Дала аьтту бойла, Дала дукха бойла. Указ главы Чеченской Республики. За мастерское исполнение музыкальных произведений, творческую деятельность, получившую общественное признание, присвоено почётное звание «Заслуженный артист Чеченской Республики» Яснакаевой Петимат Адамовне, солистке-вокалистке профессионального ансамбля танца и песни «Столица». Здесь даже наряды подобраны с особым значением. Лирические композиции Петимат исполняет в небесно-голубом, а зажигательные — в красном. Концерте ла а дугӀу, хаза а хийтта, лохуш йолу йиша безамца, оьздангаллица, хазаллица, дай-мохк хьастош, нана хьастош. Поддерживают первое сольное выступление восходящей звезды уже известные артисты чеченской эстрады. На самые актуальные темы шутят КВНщики, а Макка Межиева исполнила одну из популярных композиций. Приятным сюрпризом для зрителей стало выступление бабушек, не бурановских, а наших чеченских. О буднях обычных людей они поведали акапельным пением. В театрализованном представлении им помогла и сама Петимат. В благодарность за возможность учиться и постигать новые высоты Петимат Яснакаева специально к концерту приготовила песню, посвящённую главе Чеченской Республики. Стоя зал слушал и песню о первом президенте Герое России Ахмате-Хаджи Кадырове. Елизавета Чепханова, Хава Жамунаев. При поддержке пресс-службы главы и правительства. Новости.